Кил-йыш нухратне кӑна мар, патшалӑх пурлӑхне те перекетлӗ усӑ курмалла. Хысна укҫи-тенкин пысӑк пайӗ ял-хулана хӑтлӑрах тума, кану вырӑнӗсене юсама-тирпейлеме каять. Ӑна еплерех тӑкакланине паян коррупципе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ҫук мар. Хӑтлӑ хула хутлӑхӗ программӑна пурнӑҫа кӗртнӗ чухне 13 миллион тенкӗ тӗллевсӗр тӑкакланине тупса палӑртнӑ. Кун пирки республикӑри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова пӗлтерчӗ. Канашпа Ҫӗмӗрле хулисенче строительсене туман ӗҫшӗн укҫа тӳлени тӑрӑ шыв ҫине тухнӑ. Темиҫе муниципалитетра вара контрактсем тунӑ чухне ӗҫ калӑпӑшӗпе унӑн хакне тӗрӗс палӑртман иккен. Тӗрӗслевҫӗсем кил-ҫуртран тухакан ҫӳп-ҫапа пухмалли вырӑнсене те ҫитсе килнӗ. Икӗ контейнер лартнӑ лапам хатӗрлеме вӑтамран 29 пин тенкӗ каять. Сӗнтӗрвӑррисем ку ӗҫре перекетлеме пултарнӑ. Улатӑрсем вара ҫирӗплетнӗ хакран 5 пин тенкӗ ытларах тӳленӗ. Эппин, хыснана хушма тӑкак кӳнӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем хакла кайса ларнӑ. Анчах та район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Лев Рафинов каланӑ тӑрӑх, кунта малашне ӑпӑр-тапӑра уйрӑм пухасса шута илсе йӗркеленӗ ӗҫе. Лапамсенче иккӗ мар, харӑсах тӑватӑ контейнер вырнаҫтарма пулать иккен. Республика Пуҫлӑхӗ кашни ялпа хулари лару-тӑрӑва тӑтӑшах сӑнаса тӑмаллине каларӗ. Хысна нухратне тӗлли-паллисӗр тӑкаклакансене явап тыттармалла, укҫа-тенке шыраса илмелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.